Wah. Pini abirta lo bon ho. Pini abirta along keklem pon lapuson henlo, sarpimar atum kopusonsi singara arlo phurui athe pen motor kedokok ma pu alam kacharju pen kachibohong, achu kachivung adilung dilung puta tokpon bak pu. Kopuson ayan mati lo ho pirthe ta. Nangklang ta. Oh, uf, uf, uf. Kesar motor. Oi, hoi. Chela. Oh, sabu yo. To, to. Oi, Klarbong. Oi. Klarbong, to kangni adim an pitha nangmehai aphan jo. To, to. Serak rak ho jo. Oh, serak rak chong ta. Nang thang serak ri lu su. To, to, ing thau sa. Savan pilok tha de. Oi, ta, ta. Serak rak ho jo. Oh. Nang kroi sor sor lapu. Kopulo, birta selak yo sahai ne. Mepik. Oh, na sa, na, sa, dak bipin ho, dak ho. Oh, so dak ho, so ta. Birta chelai me phone lang ke di. Me phone lang. Oh, ta, ta. Meji, me nai. Neli ta pulo jo arnam adak atur pen non amat ke me phone lang. Nangli chu pen pubom halaso a contract ke koson along lo ma? Longlelo contract na ko nas long lang. An chorapet pedak ke aleng the. Oh, neli ke kesar kesar lo ma. Choklem thekthedetlo jo. Kopisi men thu pro lo. Ingsam hi ma kosar jo. Phak tang dak thep buk ne. O sahai. Hoi. Dak ke majok aphak ta avelo, nien avelo. Che. Nangli kaningje nang ho chirimik chet nang le lapuson ke. Hei, Klarbong. Dang tha, lasta na harlung en yo. Sa harlung en. A-ong aphan juri nangli. Lapu kali. La chair dai ningje nang ke. Da, da, da. Damo da. Osa ning lang kali sala. Nang mi padun thori. A-ong aphan nang man chipi de ke osa ke chok delang. Frankie. Oh, Frankie, nangning ke-oi ma ho, non lam lang ok han pen an chelongledet apot. Methan ta ok le vetan chechelo. Chiklo. Menthu pen pira no dobo. Menthu ta choche di ka menthu hai ma. Chiklo jon alongsi suri isi pharo krepho an chodetlo vaccine kipi nang. Ai, an le ador keso. Frankie, na chingki mepik. Dei, dam dai ko non ta la. Oi, mehai. Nepo pu sa po doma pu. Ho, Frankie, Frankie, yo, nang eke sapo nanghang da. Sapo en pidam tha da. Da, thek ma thekthe ho. En pidam oi dei. Thot ka mehai, asa ne nephan nangpangbar tap ri methan mene. Sone chokche ko. Methan na cute o si nang pen nangpangbarlo. Jo, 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 an ke cute theklongle ma, jo. Charjin he. Nele methan de nang methan api aphansi ke-enlo bonte. Ningje pi aphansi nang ke-en ke lasi nang methan alo lo. Oi, nangphansi methan alo to nang ha. Charjun ne ma. Nephansi methan alo ha. Oi, nanghang veri, temat. Chup padap dak nanghang lo. Temat, temat, temat. Cholo ko dogi dampo. Oi, Klarbong! Klarbong! Jo, jo, la nangmehai aphan kangni adim an pitha jo. Serak rak oi. Nangphan nang serak relo. Sa harlung ke nang odong bukan nang ke chair nang aton. Nang jo ini mesti subscriber dam lama. Kalang kalang. Singira lo le kupson si alu pen motor athe ko.